Джамбулата укхуза хаттар ду, хьуна дайтина вежарий къинтӀера болуш, зачитать до аса. Джамбулат боху: «Ассаламу алайкум ва рахматуллахи ва баракатух». Ас хӀинца иштта, цуьнан характер хьан олу, хӀун ду даздина. Шайн ладугӀуш ду, короче, дуккха ю оцу хӀуманна. Цхьа цу хӀуманна тӀаьхьа ца кхийша дара шайн. Ну, хӀинца кхетам хилла, хӀинца долу хьал царна. Яра положение кегийрхой тохана, если хьуна юххе хьабехкича, муха хир ду, дальше хӀун болх бан беза, хӀун накъосталла деза хьуна. Оцу долу хьалах ахь кхеташ дика хир дара аьлла. Алла реза хила боху. Мувахьид, вай тахана кегий нах хьабохучу хенахь, мичахь лата деза олий, хьан ма боху вай кегий нах. Ас дӀабаха юха тӀаккха, вай лата деза хан тӀееанчу хенахь, хуьлийла вай тахана вай багахь кхайкха ма дарра, вай тахана арадоккхуш довза ма довзийтара, тахана и нах мел бу дукха. Уьш шаьш ма-барра дукха а болуша, цу дийнахь хуьлийла уьш ду. Хила лаьа суна уьш ду. ИншаАллахӀ, хир а бу уьш, хӀунда аьлча кегий бу, хӀинца талха, амалш талха, шалхонаш йовза кхиъна кегий нах бац уьш. ИншаАллахӀ, хир бу. Тахана вайна оьшуш дерг, и нах хьа а баьхкина, вай мича дӀахӀитта боху, и цхьа салтий могӀарш дӀахӀитто безаш зама яц сан дагӀа. Вай, ас хьокъул хьалха ма-аллара, вай йоккха проблема невежество ю, необразованность ю вай дагӀа. Вай тахана массо а ММА, борьба, и гӀо ду ца баха ас. Спорт хила езаш ю. Но ерриг ойла цу тӀехь ю вай. Ерриг ойла цу тӀехь хила езаш яц, цу тӀехь эшам бац вай къоман. Вайн, наоборот, цу тӀехь ойла хилар бу вайн эшам. Вай тахана цхьанхьа лата доьлху, леттачу вайх тоьлур бац олий, вайн урс Ӏутта тапча а туху, вай дайа а дой тахана иштта. И самонадеянность ю, и оцу хӀумано тахана, наоборот, кегийрхой дуккха хӀаллакбеш бу вай тахана. Вайна тахана оьшуш дерг, толам баккха безаш верг кхин хӀума ду. ХӀара дуьне довзар тӀехь, дуьненан Ӏилманаш довзар тӀехь. Тахана накъостий бу-кх, тахана шайн дезаш, шаьш кегий болччуьнгара. И лета зама тӀееанчу хенахь шу деша йиш хир яц шуна. И лета зама тӀееанчу хенахь, ас дешар хьега хьоьжуш, да виссо деша кхиъна велира. Муьлхха а дешар. Дин дешар, дуьненан Ӏилман дешар, я лоьрал дешар, я муьлхха а тахана вайн кхачам боцуш дукха ду уьш тахана. Лета зама тӀееанчу хенахь ша къонах а валахь, ша шен къоман тӀехӀоьттина бохаман аравер волуш валахь, тӀаккха дӀабоьлху нах, ва хӀинца цхьаберш леташ хилча, Дала цхьаболчаьрга деша а боху олий, тӀаккха дӀабоьлху и нах. Оцу деша баханарш суна беза а ца беза ма дарра дийцича. Со деша вахана а волуш тӀом баьлча хенахь, цул хьалха цӀа бовда гӀерташ болу нах, дуьло хӀинца тӀом баьлла цӀа дан деза аьлча, хӀан, вай деша деза аьлча болу нах чекх са гина со цу заманахь тӀом. Цу хенахь доьшина дерш бу, уьш шен дагчу цхьа а чӀагӀо йоцуш, хӀинца вай бийцам болу нах бу шуна уьш тахана. Къоман ши кепек пайде хир боцу цара мел дукха дешча а тахана. Тахана хӀара зама маьрша йоцучара, вайн герга йогӀуш ю шуна, де дийно герга йогӀуш ю шуна вай лата езан йолу хан. И тӀеяле катоха хи дезаш. Шайна ойла Ӏамаде, хьесап дан Ӏамаде. Дешча а пайда бац шуна аша кхана и дешар, аша хьаэцна Ӏилма, оцу вай къоман дуьхьа, пачхьалкхан дуьхьа аша вахьадуьллур дацахь, цунна терзан тӀе аша вахьадуьллур дацахь. Кечам бе шайна хӀораммо, тахана вай дуьйцучуьнга ладогӀа, шайн дог-ойла а йовзийта, дӀа ма лечкъа, шаьш Ӏаш-Ӏаш долчехь, и меттиг йист-хӀуш и нах бу, и цхьаъ болу ницкъ юккъера. Цара бохург шайн бакъ хетий, шу тхуна накъостий ду-кх, цара бохург тхуна бакъ хетий, шу дӀахьахьа догӀу. Шу цхьаннех лата оьшуш дац шуна, аша аьлла, шу уггар боккха тӀом бина-кх шуна. Аса наха дуьйцург тхуна бакъ хета, кху цу тӀехь ду аьлла шу даьхка, шаьш Ӏаш долчу гӀалахь, хьоьгӀанехь, нах гулбеллачехь. И бу-кх шу толам, и ду-кх шуна тхуна аша деш долу накъосталла ду. Тхуна хӀунда хета хаьий шуна и бакъ? Хаза вуй, ирча вуй, онда вуй, гӀийла вуй аьлла дац, цо дуьйцург иштта, иштта бахьанехь тхайна бакъ хета дела. ХӀинца аса тахана дицнарг чудижнехь ду, тхуна иштта чудижна а, иштта хета тхуна иза. И барт ца хилар бахьана а и хета тхуна, толам ца хилар бахьана а и хета тхуна. Цара бохург дича тӀаьхьа толаме догӀур ду, аьлла а хета тхуна бохуш, и кхетам дӀабахьа а, и кхетам шайгара гайта а, цу тӀехь шайгара чӀагӀо гайта а шу дуй, шу накъостий ду-кх шуна. Вай вовшах тоха де Дала ша билгалдоккхур ду шуна. ТӀаккха хьан тӀедаьхкичахь, вай мухар ду хаьий шуна цу дийнахь тӀаккха? Хьо хӀара дӀадаханчу шераш вай цхьана юьртахь, цхьана урамехь дехьанча санна хир ду, хӀунда аьлча вай цхьана ойланаш тӀехь лаьттина а хир ду, цхьа хабарш дийцина а хир ду, цхьа сатийсамашка хьоьжуш а хилла хир ду. Вовшах кхаьчча хенахь вайн дуьхьал гуш хила а там бу цхьа дерш юьхь-дуьхьал. Амма вайн хезна хабарш, вай йина йолу ойланаш, уьш цхьаьна йолу дела, вай цхьана ураме ца хьийчан санна хир ду-кх вай тӀом. ТӀаккха вай хила ма деза, дош дӀааьлла а далий, цу дашах кхета а кхеташ, и сахьт тӀехӀоьттинчу хенахь, и Дала зуьйш долу сахьт тӀехӀоьттинчу хенахь, цхьаьна тера кхетамаш а болуш, вовшех дуьхьа дӀахӀитта, бераш дуьхьа накъостий хир ду вай. И ду шуьгара тахана оьшуш долу накъосталла. И меттехь суна цхьа хӀума ма хаьа, тахана оццул бӀо тӀелаьцча болушшехь догӀана, и цӀахь долу харц Ӏедал догӀана, тӀечӀагӀдан царна 20 шо хан ийзира, муджахӀид хир хаьдчий бен догӀана, адамаш тӀехь догӀана цо бохь ца буьйхи, валлахӀи, тахана арара эскар чохь доцуш, вай никогда жизни Нохчийчохь кхечу къоман эскар хила ца деза. Да, вай военный союз я еза, кхин еза, вовшах Ӏамош долу эскар дӀасадаха деза, но нехан кхечу къоман присутствие, интервенция ю, и хила ца еза аьлла, дог-ойла чӀагӀъелла ю сан догӀана оцу хӀуманна тӀехь. И вай хьалха хилла массо а догӀана вай къонахашера хилла а ю и ойла. Джовхари хилла иза, имам Шемали хилла иза, туркошка догӀана, цу хенахь бусалба нахана уьш халифат ю аьлла лаьттачу догӀана, и турко эскар чу догӀу аьлча, хӀокху чу да ца деза, турко чохь ду листумаш аьлла имам Шемалис. Вайна нацкъара чу да эскар оьшуш дац вайна. Вай нацкъара эскар Нохчийчохь ца хуьлий, оцу нохчийн къомо шена ца деза хӀума шена тӀехь цхьаьнгге чекхдоккхуьйтур дац аьлла, цу тӀехь догӀана цхьа шеко яц сан догӀана. Цундела вай тахана эрна гатдеш ца ду иза догӀана. Со хӀун ойла йолуш ву, суна дезаш дерг хӀун ду, ас дукхаза дийцина ду, дукхаза дийцина ду ас. Сан яздина йозанаш ду, сан ара йолу видеош ю, ас дина хабарш ду. ТӀаккха цунах ца кхеташ болу нехан, цара цхьа жимма шайн образовательный база цхьа жимма подтянуть де еза. ТӀаккха кхета а там бу уьш цунах. Кхеташ болу наха хӀун боху хаза деза вай? Йозанах кхеташ, грамотный болуш вац. Цара, масала, критика йой суна цу хӀуманна тӀехь. Со адам ду, гӀалат ала йиш йолуш. ДӀанисдийр ду-кх вай догӀана. Иштта дац адам куьйгаш санна, хӀара вовшах шин куьйго дуьлху, и санна дац догӀана. Цундела суна и кхана тӀейогӀу вай дукха хьалхе юьйцуьйтий аьлла хета суна. И суна вайн хаа дезаш дерг цхьа хӀума ду, деоккупация. И мохк вай юхаберзо безаш бу. Цул тӀаьхьа догӀана восстановление. И восстановление, хьовсийша шаьш, дика хьесап дайша шайн кегий нах, шайн ладугӀуш нах, шуьга чӀогӀа дехар до ас. Шуьга даггара чӀогӀа дехар до ас, дика ойла йийша ас дешнашна. Цхьацца дош бен дац и деоккупация. И ша аша хӀинца оцу хӀуманна хьесап дича, и мел боккха болх бу хаьа шуна. И мохк юхаберзо оцу сила йолу пачхьалкхегара, оцу сила волчу мостагӀчуьнгара и пачхьалкх догӀана, гӀорта тӀехь цо морзах шу охьайдина, вайгара дӀаяьккхина йолу пачхьалкх, и юхаерзо, и атта болх бу аьлла хетий шуна? Тахана и атта болх хиллехь догӀана, дуккхачу наха бийр ма бара иза догӀана. И атта болх бац иза догӀана. Аша тахана кхин хӀумаш тахана думать дан дац. Деккъа цхьана хӀуманна ойла йича, делахь и мохк юха хӀун дина берзор бара, ма инзаре болх бу кхин. СубхьаналлахӀ аьлла, цецваллал хӀума ду иза. И цунна цхьа шо, ши шо, кхо шо мел хан гӀур ю ца хаьа вайн. Кхин хӀуманашна ойла ца йо дуй? Ахь и хӀума даллалц хьоьга цу махкахь я шарӀ, я демократи, я цхьа а крати, цхьа а хӀума хьоьга вообще хӀотталуш яц цу махкахь догӀана. Тахана вай цунах хьесапаш деш, цунах дийцарш деш, цунах догӀана тӀаккха кхидӀа Ӏуьйранаш цхьаьна разъехуш дӀаваккхахь, цо и боху, важа боху бохуш, и хӀумаш дийца. И просто и мохк къовса а къовсина хьабаккха, массо а вай тӀе гулделча а догӀана, вайн инзаре хала а болуша, вай балахьара а иштта хала болх бу. ХӀа, чекхдели, и цхьа дош чекхдели, деоккупация. Мохк юхаберзий-кх вай. Восстановление государства. Оцунна аша ойла йийша ду. Аша чӀогӀа дехар доккху шуьга догӀана. Шайн боллу шайн кхетаман ницкъ тӀе а гулбой, цунна пачхьалкх денъяра меттахӀоттаяра, цунна ойла йийша догӀана. И мел хала болх бу иза догӀана. Тахана йохийна шен демел дӀаяхийтина ма ю и пачхьалкх догӀана. Массо а цунна институт, и пачхьалкх ма, оцу адамаш юккъехь догӀана, яккхий механизмаш ма ю болх беш догӀана. Цу чохь и пачхьалкх лелийта догӀана. Просто вахийна адамех пачхьалкх ма ца хуьлу. Цхьа махка даха адам вахийча, и пачхьалкх яц иза догӀана. Эцу елхьара Африка шайга пачхьалкх хир яра. Тахана цӀераш йолуш а яц эцу Африкехь пачхьалкх. Цундела церан болх беш институташ яц. Вай иштта хила гӀерташ дуй? Дац. Вай онда пачхьалкх ян гӀерташ ду вай. Вай и ца яхь, вай даха дог доцу дела. ТӀаккха иза ша масийтта шо дӀаузур долуш, инзаре болх бу иза догӀана. Оцу восстановление государства юкъа йоьдучу процесс декадризация ю. Ша отдельно цхьа дош хьалаций, цунна дика ойла йийша, тахана оцу Кадыров накъосташ, цо ша, цуьнан накъосташ оцу махкахь мел бина болу бохам, адамийн кхетамашка мел чуйиллина йолу харц ойла, вай нохчийн валидайшкахь дуьйна хилла долу массо а ламасташ, гӀиллакх, Ӏадат, оцу массо а хӀуманна бина бохам, и ша бен юхане меттахӀоттабан, адам шен цхьаьна лар тӀе далада, шена ваьшна даийта. И мел болх бу цунна ойла йийша догӀана, мел кегаделла ду вай адам, мел яржийна ю вай ойла, мел йохийна ю вай, мел вай хила. Вайна хӀинца тахана ваьш девзар ма дац. Маьрша а девлла, мостагӀа, керста махкара ара а ваьлла, Цхьана дийнахь вовшахкхетта хьан чу гулделча, хӀунда вай даха вай хила хӀун хилла, вай хила хӀун хилла те аьлла дохьуна, холчу хӀуттур долуш хьал ма ду вай нохчийн къомехь дерг. И шадерг юна я ден дан дезаш ду. И динчул тӀаьхьа бен тӀаккха вай бохуш долу хӀумаш дуй, хӀинца вай хӀара иштта до, вуьшта до, дӀанисло, иштта дӀанисло вай, хӀара деза аьлла, цул тӀаьхьа бен тӀедогӀур доцу хӀумаш тахана хӀокхахь аренца дохийна а долуш, нехан махкашкахь дохьуна, ваьш сина а дай доцуш, вайх тахана муьлхха а хьа а лоцучу а хуьлу, тӀехь доцург а хуьлу. Тахана суна цхьа и ду ас дуьйцург, шен замане хьаьжжина хьесап дойтий вай? Хьалхарниг хьалха а доккхуш, тӀехьарниг тӀехьа а тоттуш, ойла йойтий вай боху, и ма ду ас и цхьа хьалха дийцинарг дохьуна. Цундела МувахӀид ас юха-юха, хӀинца тӀаьххьара, хӀинца тӀаьххьара бохуш, и къаронаш яхар, и кегий нехан, кхин хӀума а дац хьуна, кхин церан бехк бац хьуна. Кхин дехьа церан йина ойланаш ца хилар ду хьуна иза. И ейша и ойланаш ду хьуна, хьовсийша вай деш дерг хӀун ду? Цхьа реально представить деш, хӀа? ХӀинца деоккупа мохк юхаберзабо, муха берзабо вай юха ду хьуна? Вай юхаберзабо цига дӀадаха ду хьуна, цхьана хӀуманна тӀехь вовшахкхетта ма дезий вай? Вовшахкхетта ас буьйцуш берг юккъера некъ бу-кх ду хьуна. Дехьара крайнаш Ӏадитта ду хьуна, хӀокху тур лаьцнара Ӏадитта ду хьуна, и цӀераш Ӏадитта цхьа дуьне кхерош долу ду хьуна, и крайнаш чу уьш Ӏадитта уьш. Оцу хӀумано вай нах чу а бухкуьйту, боха а бойту. Вай къоман цӀе а кхуллуьйту, вай къоман ду хьуна са даккха, са даса хьалагӀатта, и къамкъарга хьалагӀатто меттиг ца буьту вайна ду хьуна. ДӀаяккха и крайность, дӀаяккха ду хьуна. Вукху агӀор ду хьуна, гӀарттӀа шад нашпин галстук шихкан, тхо шул чӀогӀа керста а ду, тхо шул чӀогӀа хӀара а деза, тхо вайна тӀехь доцург а дуьйцуш, цкъа а вай нохчийн къоман юкъахь дӀагӀон дерг, дӀагӀон доцург а дуьйцуш ду хьуна, оха шуна эшахь гӀо а дийр ду, тхо ишттанаш ду, тхо ду шуна диканаш, тхо шух ду бохуш болу нехан, и секулярист, и оголтелый секуляризм олу цунах. И тӀехдаьлла долу оцу нахана хьаста, и хӀума дӀадаккха ду хьуна. Амма хӀо дуьненан тоъал кхетам болу хӀума хӀара динехь дац бохуш юха ма тетта. И юккъера некъ бу, и хьа а лаций, тӀаккха оцу хӀумано бен вай цӀа даха новкъа бен дохур дац вай. И хӀун ду? Хьуна араволушна ахь кога юха мача йохар санна бен, и динчул тӀаьхьа и бен вай кхин деш хӀума а дац. Тахана и кога мача а вайга йохалуш яц новкъа довла. И кога мача йоьхначул тӀаьхьа вай новкъа а девлла, цӀахь, тӀаккха и мохк къовсар уже тӀаккха цул тӀаьхьа бийцина и процесс, йоккха процесс дӀайоло иза ду хьуна. Цигахь мостагӀий дукха бу вай, и гӀазкхий а бу, цу гӀазкхашна бохк белларш а бу. Цара кхин вахьтаӀийна багахь дош доцу къоман юкъахь дуккха нах бу, ас массо а бу ма ца боху, дош деш хир бу, арабевлла берш хир бу, вайл хьалхара гӀерташ берш хир бу, вайна тӀехуьттуш берш хир бу, амма цкъа а дош эр доцуш, вахьтаӀийна, ойла таӀийна ду хьуна, и кхин майра баха безаш, пис болийна нах ма бу оцу цхьа шортта. И массо а кепара нахаца, уьш ма бу мостагӀий, пис стаг ма ву мостагӀа цхьана агӀор. Ахь дечу гӀуллакхана мостагӀа ма ву иза. Хьуна дуьхьал ваьлла мостагӀа хьан мостагӀа ву, цунна вохкавелларг хьан мостагӀа ву, царах кхеравелла таппел Ӏад Ӏаш верг хьан мостагӀа ву, хьуна юкъахь питанаш лелош верг хьан мостагӀа ву, вайн мостагӀий дукха бу. Кхетий шу? Вайна оцу мостагӀашна тӀекхача вовшахкхета, и кога мача юха а бахьана вай даккхалуш дац тахана кхузахь. Цундела хӀара хӀума шаьш дуьйцучу хенахь ду, оцу кегий наха, хьуьлла цигахь хӀун дира, и цхьамма чу диллина и дийцар, оцу кегий нахана а цхьамма чу диллина ду и. И чу дохкуш специально ду, нах ма бу, хьовсийша, цо хӀун боху, хьовсийша, и лууш вац шуна, вайн лууш вац шуна, мичахь вац цо вайх, мичахь даьлла соьгара, сан накъосташкара вайх воцу хӀума. Вай кортошка ойла йита, мичахь даьлла хӀокху дин доьхкина, хӀокху дин ямарт хилла, хӀокху накъосташна ямарт хилла, хӀокху гӀазотан новкъана ямарт хилла, я маршонна ямарт хилла, и доцуш долу хӀума ду, дӀадуьйнаш шайн доцург ца дуьйцуш, аша хӀун дуьйцу дийца аьлла, и юьстар теттина, вай цул а хӀинца цӀа дан гӀовш муха кхетар дара, мича тӀехь барт хир бара. Оха дуьненна вай пачхьалкх хилар тӀелаца агӀо муха юьйцур яра вай, вай цӀа даха новкъа долу агӀо муха юьйцур яра вай аьлла, и хьесап ца дойтуша, юха гой муха ахь хаьттар, и хьоьга хаьттар, хьоьга и хабарш хьатийсар, и харц агӀора ойла дӀаяхийтар. Ас цкъа къамел долийра-кх, юха цунна кхин а тӀаьхьало йолуш къамел дан дагахь вара со, оцу ойланийн тача ю, оцу ойланийн тачана харш хийца. Полностью дона, оцунна дӀайоьдуш йолу харш ю, оцу ойланийн тачана, тача ваха, течение ю, цунна дӀайоьдуш йолу ю, цунна харш хийца деза вай. Вай дӀаяхана заман харш чохь ду вай. ХӀокху заман харш чу и ойлан тача сехьа яккха еза вай бохуша. Ас дийцина дагадогӀу шуна дона, цхьана къамелехь вай дона. И къамел юха дийца, хӀара цхьаъ юкъа долуш, кхин юкъа долуш, пасе вахий, кхин хилий, хӀара нах цига дӀалийца, иштта ца ларош Ӏаш ву, вайна тахана дезаш дерг и ду. И шира заман ойлан тача вай тахана гӀарт тӀехь ду хьуна берда боьттина дӀа а къевлина, хӀокху заман дӀайоьду оцу харш чу дехьа кхосса езаш ю ойла ду. И дина а доцуш, вай юха-юха и хаттарш а деш, цара хьабан цхьаъ пайда а боцуш, я уьш цхьаъ хийцам боцуш, хӀо меттахь когаш бетташ, Ӏийр ду вай, вай кога мача а юхур яц, новкъа довла, цӀа даха. Не то что мохк юхаберзор бац. И ду-кх сан цунна ала.